Alum bơni abih bang met wa, yua ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruê, hrơi anai kiăng mơi mơthưr. Rĭm čô kơ pul djuai mơnuih, abih bang bruă ta hơdip ta anăm črôk lan laih dơ̆ng tơtual ôh met wa ah. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ lu mơnuih huĭ kơ soh tơlơi phiăn kơ bruă lŏn čar. Pơ kơ bruă krŭ, ih ƀuh mơ̆ Yuan dưm kơ ta, ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ ñu lĕ lăm hmâo lơ 11 blan 6 thun 2023 mơ̆ng dih anŭn lĕ hmâo tuh phao dua boh anih trụ sở kơ anih Dak Lak. Yua anŭn yơh ană ƀuôn sang Đêga ta dŏ đing, laih dơ̆ng dŏ rŭng ră anai met wa. Dŏ huĭ. Anŭn kơ tơlơi tlaih čun anŭn mơi kiăng ruă ruê brơi tơ ih ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih thâo mơ̆, hiư̆m pă arăng yap mơnuih pirat. Ta lĕ mơnuih tơri ƀu djơ̆ mơnuih khủng bố ôh. Ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Anŭn tơdah ta mă ta, ta pơkơnăl hăng pô pơkŏn ñu ƀu găl ôh, pơkơnăl hăng pô mơnuih tih ƀôdah mơnuih anai, ñu ƀu djơ̆ ôh. Yua kơ hơget mơi kiăng lĕ, mơi hmư̆ lu ayŏng adơi ta ruă ruê, ta ngă ta anai ƀu djơ̆ ôh, soh tơlơi phiăn yơh. Dah ta ngă nao tơlơi krŭ nao Đêga ta soh yơh, nao tơlơi krŭ ta soh yơh. Lui bĕ, nao tơlơi đaŏ bĕ, nao nhân quyền bĕ, nao tôn giáo bĕ. Tơlơi anai, ta nao nhân quyền, nao tôn giáo, arăng ƀu thâo ngă kơ ta pô ƀu met wa. Tơdah ta kiăng kơ bruă lŏn čar, ih khŏm pơdah kơ bruă lŏn čar yơh. Khŏm nao ly khai, ih ƀu hmâo nao tự trị bất cứ kơ ñu ôh. Anŭn tơdah ta pơhmu ƀing ih ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga. Ih pơkơnăl nao, tơdah ih lăng ƀiă sĕt ñu iâu yŏng lịch sử, kơ tơlơi rŭng kah anih Tây Bắc, ñu iâu dân tộc Hmông. Dân tộc Hmông anŭn ta ƀuh khua, lĕ khua ñu Vàng Pao. Anŭn yơh. Vàng Pao ƀai ñu dŏ, dŏ čar Mi ta mơ̆n. Tui ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ ta, tui ơi Wia Mơthom kơ Kơson anŭn. Samơ̆ bruă ñu ngă čar ñu lĕ bruă kơ ñu pô pha, bruă kơ ta pha, pha, ƀu hmâo răm pit ôh. Jing kâo pô kâo dŏ sang krư̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Kâo dŏ hrăm ƀing ană plơi pla ñu, ñu krư̆ hrăm kâo mah đa arăng sư 10 thun, đa 25 thun, đa 30 thun. Arăng phat kơđi kơ ñu. Laih dơ̆ng Vàng Pao dŏ pơ dih hai lĕ arăng yap kơ jing mơnuih soh mơ̆. Soh hơget, soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Hơget ñu soh. Anŭn mơi kiăng tlaih čun brơi ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ ñu soh lĕ yua anai. Ñu lĕ ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan ôh, ñu pơkơdơ̆ng hăng Lao. Ñu mơnuih Việt Nam, ñu pơkơdơ̆ng hăng Lao ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih thâo mơ̆, lăm anŭn, 2009 anŭn. Ñu nao mă krư̆ hăng mơi. Ñu ƀing ană ƀuôn sang Hmông lu ayŏng adơi Đêga ta krư̆ hrăm pit mơ̆n. Kâo pô kơ dŏ ƀơi anŭn dŏ hrăm pit hăng tơgơ̆ huă sai pit mơ̆ ruă ruê kơ tơlơi blah ngă anŭn arăng mă ƀing ñu. Ñu kơsung blah ƀơi tơlơi anŭn, đồn công an, đồn, trạm ƀing ling kơhan tăm yơh. Mơnuih Lao. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn. Mơsĕ tơ anŭn yơh. Ñu ngă tơ anŭn ñu pă, yua dah anŭn lĕ, yua dah quốc tế ƀu chấp nhận ôh kơ tơlơi anŭn. Quốc tế lĕ jing ñu yap mơnuih soh. Arăng yap mơnuih jing khủng bố. Anŭn ta pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi anai. Arăng yap mơnuih khủng bố, mơnuih soh tơlơi phiăn. Ñu čar anai mơ̆ ñu nao blah čar mơkŏn ñu soh. Mơsĕ tơ anŭn yơh, mơi kiăng lĕ brơi ih ƀing ană ƀuôn sang Đêga dŏ pơ Mi, dŏ Việt Nam, dŏ pơ Thái ƀing ih anăm črôk lan ôh, abih bang bruă hlâo ih kiăng hiăp, ƀôdah ih kiăng ngă ih lăng pơñen hlâo. Ta ƀu hmâo soh ôh. Ta ih mă ih nao pơkơnăl hăng mơnuih Hmông dih nao blah Lao djơ̆ dơ̆ng ƀơh. Ñu ƀu djơ̆ ôh. Ih mơ̆ nao blah Campuchia, ih mơ̆ nao blah Lao ôh ih. Mơ̆ nao blah Yuan ôh. Ta lĕ jing người dân tại chỗ, người dân bản địa. Ih ƀuh mơ̆. Yua hơget Yuan ñu tố cáo ta lĕ ñu ƀu ƀơ̆ng ƀơi anih Liên Hợp Quốc. Liên Hợp Quốc lĕ hiư̆m pă, anai anŭn ƀu djơ̆ mơnuih, ñu tui ta ih lĕ mơnuih tha rĭ ôh, mơnuih khủng bố ôh. Ƀing ñu lĕ jing dua djuai anai lĕ hmâo bruă hlâo laih. Ih ƀuh yơh. Tơdah lĕ quốc tế chấp thuận ƀing ñu anai khủng bố yơh. Hiư̆m pă? 90 tơm čô arăng djai djai lĕ mĕt wa. Anŭn ană tring ah. Anŭn anŭn brơi abih bang brơi tơ ih abih khŏm pơñen klă kơ tơlơi anai. Anăm lĕ luh kơ arăng plư ôh. Ta ƀu hmâo huĭ sam ta lơkơt ôh. Yua dah lŏn čar tơpơngư hăng lŏn čar mơkăn ta hmâo tơlơi soh ôh. Kơnơ̆ng arăng trŭn nao pơ ta arăng pơdjai ta đôč yơh. Ih khăn khăng Yuan iâu tức nước vỡ bờ ih pơngă yơh. Bất cứ chính phủ ƀơi, bất cứ mơnuih lŏn čar ƀơi mơdrŏng sah, ñu khŏm pơkơdơ̆ng glaĭ kơ tơlơi anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ƀôn sang kơmơi kiăng tlaih čun hăng tơlơi ră ruai ană ƀôn sang ta hrơi năm brơi blan năm dih ta dŏ čruk lan. Ơ đa lĕ anŭn ta soh huĭ tui dân tộc Hmông anŭn. Ta ngă ta ƀu djơ̆ ôh. Ih pơkơnăl dân tộc Hmông hăng ta lĕ ñu pha ria, dân tộc Hmông lĕ ñu blah Lao kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Sĭt yơh lŏn Hmông mơ̆ pơ Lao, samơ̆ ñu dŏ gah kơ Việt Nam. Anŭn yơh. Anŭn yơh dŏ gah Việt Nam lĕ. Dah ñu pơkơdơ̆ng hăng dăng lŏn čar Việt Nam tui biểu tình ñu 2000 lơ gơ̆t anŭn. Biểu tình gah ñu iâu gah Mường Nhé anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Lĕ anŭn, arăng ƀu đăng ký, arăng yap kơ ñu djơ̆, luật quốc tế lĕ djơ̆ yơh. Ñu phản kháng hăng tơlơi chống Đảng Cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng yua tơjuă tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng wơ̆t kiăng lŏn čar mơ̆. Anai yơh. Pơ ta dơ̆ng pô hiư̆m pă ră anai. Ta kiăng kiăng ta mă bruă, ta hơdră ană ƀôn sang Đêga ta anai, djơ̆ mơ̆ ta kiăng kơnuih mă bruă ta kơ Hmông. Krŭ lŏn čar ta dơ̆ng ngă lŏn čar iâu gah dơ̆ng ƀu djơ̆ mơ̆ ñu ƀu găl ôh. Lŏn ta thâo, lŏn ta ană arăng kăng tơ anŭn, yua ñu hmâo kŭt mŏk mơ̆ng đưm laih. Tơ ih rơngai, ih tui, ih lĕ glaĭ. Pơ mông anai lĕ, tơkai ih juă đe ka ƀu kơtlaih lĕ mơ̆n, ƀơi ih kiăng nao pơgeh hma pơkŏn tui mơ̆. Ñu ƀu tui ôh tơ anŭn. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ta, mơ̆ng hrơi ta dŏ tlut hlŏng kơ arăng lĕ ngă. Ƀing Yuan kơ pơčut tơ anŭn, ñu lĕ gih ngă, gih ngă, kâo tai trơ̆ pơgih tơ anai. Tui ta anŭn pơtô hiư̆m pă. Ñu lĕ gih ngă lŏn Tây Nguyên lui yơh, gih nao pơrŭng wơ̆t Campuchia, kiăng Campuchia ngă ta dơ̆ng mĕt wa ah. Mơ̆ng Campuchia ih ngă, Campuchia hiư̆m pă. Ih soh yơh ƀơi luật quốc tế. Hiư̆m pă, arăng chấp thuận ƀơi ih, arăng chấp thuận ih rŏng tah. Arăng yap ih mơnuih soh, ih jing ƀu hmâo mơnuih lŏn čar ôh. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ tơ anŭn tơlơi anai mơi kiăng đung tơlơi yơh lĕ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ta pơñen kơ abih bang bruă kơ̆t ta kơ ngă. Yua dah ta hơdip lĕ ta mơnâo mơnuih chủ quyền. Mơnuih bản địa, mơnuih người dân tại chỗ, ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih di cư ôh. Ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih ñu iâu mơnuih di cư, či tơ̆k mơnuih thuộc địa ôh. Người dân bản địa ta, bản địa ta ƀu djơ̆ thuộc địa tui hăng păt kơ pô hlơi mŭt tơma pơkŏn ôh. Anŭn anai Yuan ñu huĭ mă ih, ñu ngă lu mơneč ih ƀuh mơ̆. Ñu plư mơneč lĕ anai, mơneč lĕ pơkŏn, mơneč lĕ thậm chí ơi khua ƀing tơpul djă bruă ta hă anai dŏ čruk lan mơ̆. Yua kơ tơ̆k mơi čruk lan. Dŏ huĭ anai kơ lĕ soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc, soh tơlơi phiăn lĕ arăng lĕ khủng bố anai. Ƀing rơkâo gơi kơnơ̆ng kơnăk hă anai hiư̆m pă, arăng tŭ mă ih khủng bố, arăng lĕ ƀu djơ̆ ôh, kơnơ̆ng dua djuai anai mĕt wa. Anŭn anai ayŏng adơi plơi pla, mĕt wa. Mĕt wa khua mơduôn. Ƀing ih pơmĭn pơñen lăng pơklă abih bang hơdră. Anŭn lu mơi ƀu djơ̆ mơi ƀu hao ñi kơ wa mĕt tih hil kơ wa anai ôh. Dŏ pơ Mi ta khŏm lăng tơlơi phiăn Mi. Tơ kơ mơi dŏ pơ Thái ƀu lăng tơlơi phiăn Thái. Tơlơi phiăn hiư̆m kơ̆t ñu ta dưi ngă, kơ̆t ih dưi ngă, kơ̆t ih ƀu dưi ngă. Anŭn mĕt wa. Ơ, bruă anai ih ƀu dưi ngă, ơ, bruă anai ih dưi ngă anŭn abih bang bruă. Anŭn iâu đất nước tư bản, anai yơh. Ih tơlơi tư đất nước tự do và tư bản, tui hluai ih kiăng ngă. Samơ̆ ih anăm dính líu ôh, xúc phạm lŏn čar arăng pô. Ih anăm kích động ôh lŏn čar arăng pô, arăng pơhiăp ƀơ̆ng hơdŏp mơak klă laih. Ih mơ̆ng pă ih rai, ih khŏm ngă pă anŭn yơh. Anŭn kah. Arăng ƀuh, arăng thâo jing. Djơ̆ mơ̆ ih mơtô ñu ih hmâo tơlơi bruă lŏn čar. Tơpơngư arăng mă lŏn čar tơpơngư tơ ih nao hil kơ Mi. Nao pơrŭng kơ Mi dơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ ñu ƀu djơ̆ ôh. Arăng mă lŏn čar ih, ih dŏ pơ lŏn čar Mi, ih khŏm nao pơ quốc hội Mi, nao pơrŭng laih dơ̆ng iâu mơthưr kơ kơnuk kơna čar Mi, kiăng thâo djru kơ ană ƀôn sang ră anai tơ ur krao, tơ čŏk hia, tơ dji, tơ sơkrư̆ mơnă ñu dji, lŏn ala abih. Plơi pla djel ngă hlŭn tơ ñu. Anŭn ta nao. Ta hmâo huĭ hmâo soh tơlơi phiăn ôh. Anŭn tơlơi mơi mơđung brơi abih bang bruă ayŏng lĕ, ayŏng adơi ƀuh ta soh la, ih ƀuh Wang Pao đưm soh yơh, soh yơh. Wang Pao hăng ta lĕ ñu pha ria. Mah ni hăng Wang Pao hăng kơ Ksor lĕ ñu pha ria. Ih ƀuh mơ̆. Thâo yơh ta ƀơi anih Campuchia anŭn, ayŏng adơi plơi pla. Samơ̆ anŭn lĕ abih bang mơ̆ng arăng ta, ta thâo. Jing arăng hmâo cột mốc quốc tế chấp thuận laih. Yua đưm đă ră hlâo đe thâo mơ̆. Lào, Campuchia, Việt Nam. Ñu iâu ba nước Đông Dương. Yua kơ lĕ ba nước Đông Dương. Tlâo tơpul anŭn hlâo đe sa đôč lah. Ƀu hmâo dua tlâo bit ôh mơsĕ anai ôh. Yua hiư̆m pă, anŭn arăng hmâo tách ba miền. Việt Nam, Lào, Campuchia. Anai yơh. Việt Nam, Lào, ba Campuchia kơ hmâo khoanh vùng kơ leh, địa lý ră leh, ră đưm leh. Ta pơgeh wơ̆t lŏn čar ta pô. Pơ tơdah ki kơdih thŭn tung pham ta mơkăn tơlơi rơngai leh lŏn čar ta phŭn anŭn, lŏn ur kao anŭn lĕ. Ta mă ih lŏn kar anŭn. Pơ ƀing Campuchia gơ̆ ta mŭt nao mơ̆n anai rĕ, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta mơ̆. Ta mŭt phui ƀơ̆ng bit, anai yơh. Anŭn kơ tơlơi ƀu hmâo hơget ôh. Pơ anai anŭn lŏn čar ta pô anŭn ta dŏ sang ta ka ƀu kiăng ôh lĕ, ñu pơgeh pơkŏn anŭn arăng hil yơh. Anŭn soh tơlơi phiăn anŭn. Ƀu hmâo pha ră ta kiăng kiaŏ tơlơi phiăn. Ƀu djơ̆ ta mă tơlơi soh ƀing dân tộc Hmông kơ, dân tộc Hmông kơ ih ƀuh. Kiaŏ djơ̆ mă tơlơi phiăn kơ. Ñu lĕ ñu nao prŭng nao ngă kơ Lào kơ yơh. Nao sung blah Lào, soh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơdah ƀing ih yơh kiăng hiăp, ƀôdah kiăng ngă bruă ƀing ih pơñen hlâo. Ƀơi djơ̆ ƀơi lĕ ih ƀuh yơh. Anŭn ƀing ih ƀu hmâo huĭ ôh. Tơdah ih đing kơ ih hmư̆ tơ kơ arăng ih hmư̆ pô dih rơwen tăm ih huĭ yơh. Yua kơ ih ƀu thâo ôh tơlơi hơdră. Ih ƀu thâo ƀuh ôh hiư̆m pă ñu. Tui kâo pô kâo ƀuh lu ayŏng adơi mơ̆ ƀuh. Hlơi ƀing dŏ sang krư̆ ih thâo. Tui ih Krĕč anai. Ih Krĕč ƀiă thâo mơ̆. Leh ih Mlang anai. Anai ih Blang anai, gah Phú Yên. Tơm ñu mă krư̆ ih Vô anai anai, tơm mă krư̆ ƀing mơi anai. Ƀing anŭn thâo sel đôč tơm krư̆ hăng kâo anŭn. Tah kơ thâo ƀing Yuan dơ̆ng ƀing Yuan gah Đức tơm sĕ mơ̆. Ngui, sơkai anŭn Nguyễn Văn Đài anŭn. Ƀing dŏ Nam Hàn thâo, krư̆ hrŏm ƀing mơnuih Hmông, tơlơi blah anŭn, ƀơi Lào anŭn. Anŭn anai khua kơ lĕ, tơlơi plư ƀu yơh. Ñu blah Lào anŭn kơ soh. Tơ ñu blah Việt Nam hmâo soh, Việt Nam mă lŏn ala ñu blah Yuan hmâo soh. Ta kơ kai ta hmâo blah čar ri blah anŭn ta pơnah Yuan anai yơh. Yuan dŏ ta mĕt wa. Ñu ƀơ̆ng lŏn ala ta pơdjai mĕ mŏ ană ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta. Anŭn mơi tơlơi čun anŭn mĕt wa, bơni ƀôn sang khăp ing ih sem dlăng hmâo mơnit mông mơdah dơ̆ng tơlơi krăp hrơi mông, bơni ră ƀă anih ƀơi plơi.